Adan, masih ada nih. Iya. Ada salah satu kesenian khas Betawi yang dari dulu sampai sekarang tuh dilakukan ini dan sanggar Padepokan ya, Padepokan. Betul. Ini akan ada atraksi senjata Betawi, atraksi silat pantun dan tanjidor, dan terakhir ada atraksi silat perguruan. Padepokan Mangkel Klape. Semuanya dikasih jalan. Cek Lawson. Ya, kita lihat nih, Cing. Iya. Silatnya dari Manggar Klape Kemang ini, Cing. Jakarta Selatan. Jurus apa nih Bang namanya? Ini Bang? punya, Cing. Wow. Iya. Ini silat Betawi nih Bang. Silat Betawi, Cing. Emang Cing baru tahu apa ya? Kalau begitu Bang, kata orang punya sawah tanamin sawit. Iya, Cing. Badan basah bisa cangkul. Maksudnya? Basah kita sebagai orang Betawi kalau kita nggak bisa main pukul. Oh iya dong, emang kita apapun caranya orang Betawi kudu bisa bermain pukul, Cing. Iya. Ya kan? Maka dari itu kita mesti bina adik-adik kita, Cing. Iya benar Bang. Kita harus bisa bermain pukul, ya kan? Sembilu si bambu petung, Cing. Iya. Bambu lurus buat pikulan. Kita kudu malu sama Bang Pitung. Kalau nggak bisa ngejurus atau main pukulan, ya nggak? Wah, benar. Ya lihat nih. Rokoknya dari Betawi nih. Tuh, ngelipatnya main. Tuh. Nah, tuh lihat. Nah, Cing. Waduh, hampir keselak ada punya leher. Nah, iya, Cing. Ini sering kita pakai nih Bang ya di acara Palang Pintu Bang ya. Ini yang sering pentas di Festival Palang Pintu Kemang, Cing. Oh begitu Bang ya. Apalagi sekarang kan kita mau ada muri nih, Cing. Iya. Muri pemakai pangsi terbanyak ini ya. Iya. Pakai pangsi terbanyak Bang ya. Iya, makanya seluruh jawara-jawara, seluruh padepokan-padepokan, seluruh sanggar-sanggar, dari yang sanggar Betawi sampai yang sanggar lainnya pada ngikut di sini, Cing. Semuanya Bang ya. Iya, semua nyampur baur, Cing, kayak gado-gado. Cakep Bang. Bener. Saya lo. Halo. Ayo, ada kata-kata. Follow Instagram Adibala Laila 17. Milad buat GBK yang kesekian nggak tahu berapanya, semoga makin jaya dan makin bangga Indonesia. Sip. Nah ini nih Ketua Mustika Cijago nih. Semoga MSC Betawi Satu Babakan maju terus, sukses, berkah. Ya, amin. Makasih Bang. Tetap. Sip.